Kota Malang, hujan deras disertai angin kencang menumbangkan 2 pohon di Jalan Sunandar Priyo Sudarmo, Kota Malang. Akses jalan itu pun terputus akibat tumbangnya pohon tersebut. BPBD Kota Malang bersama Dinas Lingkungan Hidup dibantu warga berjibaku mengevakuasi batang pohon yang roboh menutup jalan. 2 pohon yang roboh, salah satunya adalah mahoni yang berdiri tepat di sisi barat jalan. Salah satu pohon tumbang menimpa sebuah mobil Daihatsu Sigra milik Muhammad 55, warga Mendalanwangi, Wagir, Kabupaten Malang. Bagian belakang mobil ringsek akibat tertimpa batang pohon besar. Beruntung Muhammad selamat dari kejadian itu. Padahal dia saat itu berada di dalam mobil. Saya di dalam mobil karena hujan. Tiba-tiba pohon tumbang, kata Muhammad kepada Detik Jatim saat ditemui di lokasi. Kepala Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Kota Malang Ali Mulyanto mengatakan bahwa 1 pohon tumbang yang ada di Jalan Sunandar Priyo Sudarmo menimpa bagian belakang mobil yang tengah diparkir. Sementara ini ada laporan 1 kendaraan rusak akibat tertimpa pohon dan mengalami kerusakan. Total 6 pohon tumbang akibat hujan deras disertai angin kencang, katanya. Ali menjelaskan, hujan deras disertai angin kencang yang terjadi di wilayah Kota Malang kurang lebih pukul 14.30 waktu Indonesia Barat itu dilaporkan tidak merata. Ada sejumlah titik mengalami hujan deras disertai angin kencang, namun juga ada wilayah lain yang hanya mengalami hujan ringan. Menurut Ali, hujan deras dilaporkan terjadi di kawasan Kecamatan Blimbing, Kota Malang. Di Kecamatan Blimbing, tercatat ada 6 pohon tumbang di Jalan S. Parman dan Sunandar Priyo Sudarmo. Hujan deras dan angin kencang tidak merata. Hujan disertai angin kencang terjadi di kawasan Kecamatan Blimbing, 6 pohon tumbang, katanya. Saat ini, lanjutnya, petugas BPBD Kota Malang bersama tim gabungan masih berupaya membersihkan sisa material pohon tumbang. Selain pohon tumbang, BPBD Kota Malang juga menerima laporan adanya 1 bangunan yang rusak akibat hujan disertai angin kencang. Bangunan juga ada kerusakan, atap terbang di kawasan Purwantoro, ujarnya. Sementara itu, Kasih Data dan Informasi BMKG Kelas I Juanda Surabaya Teguh Tri Susanto saat dikonfirmasi mengatakan bahwa hujan deras disertai angin kencang dan hujan es terjadi di sejumlah titik yang ada di Kota Malang. Penyebab hujan es adalah adanya awan konvektif sangat tinggi. Dari citra radar, terlihat ketinggian awan cumulonimbus CB mencapai 8-9 km, katanya. Teguh menjelaskan berdasarkan citra radar dan laporan masyarakat di Kota Malang, fenomena hujan es terjadi di wilayah Kecamatan Blimbing, yakni kawasan Sudimoro, Glintung dan Lowokwaru.